Dad kan banal na hawak, asin dugo ni Kristo. Kita gabos, mga miyembro kan manlain-lain na komunidad, an pamilya, an simbahan, an banwaan, an nasyon, o an bilog na kinaban. Dakol ang daylan, kung tanot ang komunidad niyato, kulang sa kadakol na bagay. Kung si Jesus ang satuyang gigibuhon na giya asin aarugan, hihipnoan niya ang mga dakulang kakulangan sa satong komunidad. Sa lambang pagsilibrar kan banal na misa, akuon niya to ang hawak ni Kristo na matao sa tuya nin pagkamuot, pagkasararo, paggalang, pagpatawad, pag-uswag, asin puspusog na pag-iribahan. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa na panginginutan na Reverend Father William J. Santiago asin ang kanyang mga co-celebrants. Salamat
Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kang Espiritu Santo, Amen. ang grasya na Yesu Kristong kagurangnan ka, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kang Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Sa pagdulot niya to kaniyong banal na sakripisyo, bilang pagtaong umaw asin pasasalamat sa mahal na Dios sa gabos ng mga karahayan na itinaw niya sa tuya. Padagos niya itong iba sa tuyang mga intensyon, lalong-lalo na ang mga ama, kan familia, na sa tuyang pinagtatawan onra sa aldaw na ini. Hagado niya ito ang bendisyonin mahal na Diyos, nagiyan sinda sa hindang pagpadara, kan sa hindang mga familia. Siringman, ipamibi niya ito iniyong mga tao na nag-volunteer kan sa hindang sadiri para sa serbisyo kan familia, lalong-lalo na digdi po sa indong parokya kang Holy Cross Parish. Ngunit ngayon na magkanigo kitang mag-celebrar kan mga banal na misteryo, from dumonasin pagsulsulan niya ito sa tuyang mga kasalan, tangay na magkanigo kitang magtulot kaniyong banal na misa. Yabos kita. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Laina Virgen, sa gabos na Angles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa yakap at tulungan, sa mga taong marahayan mo. Sa langit, ikaw pinapamuraway ka, pinapasalamatan ka. Ngunit ang nakula mo, namurawayan, nagurangnan na Diyos sa dengarin.
al Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, O Diyos, na sa makangalas na sakramento, nagwalat ka sa muning pagrumdom kan sa imong pasyon. Warasan namimibig kami, nasa siring na paggalang kan mga banal na misteryo kan sa imong hawak kasindugo. Padagos ming mamatayan sa muan bunga kan pagtubod sa imo. Ika na nabubuhay asin nagahari, kay bakan Diyos sa makasarokang Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw pan gabos sa paghinanyog kan mga babasahon. Itinao ni Melchizedek an sa iyang bendisyon kay Abraham, asin maugmang nagdulot nin fiesta para sa iya. Nahiling niya na paladan si Abraham, huli tatinabangan siya nin Diyos. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Henesis. Si Melchizedek hadi nin Salem, nagdulot nin tinapay asin arak. Siya padi nin Diyos na urog kahalangkaw. Binindisyonan niya si Abraham, dangan nagsabi. Si Abraham pag umawon nin Diyos na urog kahalangkaw, kagibo nin langit asin daga. Siring man pag umawon ang Diyos na urog kahalangkaw, huli ta itinaon niya sa imong kamot an sa imong mga kaiwal. Asin si Abraham nagtao sa iya, nin himuluan kan gabos niyang rugaring. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ika padi sagkod paman, arog ki Melchizedek kaibtong panahon. Ikapadi sagkod paman, arog ki Melchizedek kaidtong panahon. An kagurangnan nagsabi sa sako, kagurangnan, tumukaw ka sa tuo mo, sagkod na an mga kaiwal mo magibuhan kunin tuntungan kan sa imong mga bitis. Ika padi sagkod paman, arog ki Melchizedek kaidtong panahon. Hali sa Sion ipinapadara nin kagurangnan an sa iyang makapangyarihang sitro. Maghadi ka sa tahaw nin sa imong mga kaiwal. Ikapadi sagkod paman, arog ki Melchizedek kaidtong panahon. Hadi ka poon kan aldaw na ikanamundag sa banal na bukid. Hade poon sa tulak, bago magsirang an aldaw, ipinangaki taka. Ikapadi sagkod paman, arog ki Melchizedek kaidtong panahon. An kagurangnan nagsumpa, sumpa na daibabawion. Ikapadi sagkod paman, padi siring ki Melchizedek kaitong panahon. Ikapadi sagkod paman, arog ki Melchizedek kaidtong panahon. Sa pagtiripon asin pagsilibrar kan banal na misa, minagikan ang tunay na pag-iribahan, asin pagkaburonyog, lingawan niya to kung ano kita o si isay kita, asin gibuhon niya to an sa tuyang parte na dapat gibuhon. An pag-utob kan hawak ni Kristo, pagpapahiling kan sa tuyang pagkasararo, asin pagpapahayag na si Kristo nagadan, alagad mabalik giraray. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Inako ko hali sa kagurangnan, an itinao ko sa inda. Nakanbanggi na siya pinasalauiban. Kinuha ni Jesus na kagurangnan ang tinapay.
nagpasalamat. Binaak asin nagsabi, ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Gibuhan nindo ini sa pagrumdum sa sako. Siring man pakapamanggi, kinuan niya ang kalis asin nagsabi, ang kalis na ini iyo ang baguntipan sa sakuyang dugo. Balang pag inom nindo ka ini, gibuhon nindo sa pagrumdum sako. Kaya lambang pagkakanindo kan tinapay na ini, asin lambang pag inom nindo kan kalis na ini. Ipinagrurukyaw nindo ang kagadanan nin kagurangnan, sagkod na siya mabalik. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sosog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dangan dinarasinda ni Jesus sa banwa na ngaran Betsaida. Alagad na isihan kan mga tao asin sinunod-sunod ni Jacinda. Inako ni Jacinda, tinukduan dapit sa kahadean nin Dios, asin binulong ang gabos na nangangaipo. Pagsulnop kan aldaw, ang 12 nagdulo kay Jesus asin nagsabi, papulion mo na ang mga tao. Padumanon mo ang mga baryo, asin mga uma sa palibot. Dumansinda, makigda, asin makikakan. Huli tauya kita, digdi sa kadlagan. Si Jesus nagsimbag, pakakananin dosinda. Ang mga disipulos nagsabi, igwa kita digdi nin 5 sanang tinapay, asin 2 sira. Yusa na ini, kunday kita magpabakal ning kakanon para sa gabos ng mga tao na uya digdi. 5,000 lalaki ang yaon duman. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, patukawasinda na tiripon-tipon, 50 lambang tipon. Siring ang ginibo, pinatukaw sinda gabos, kinuan ni Jesus ang 5 tinapay, asin ang 2 sira. Nagtingkalag sa langit, binindisyonan, binaak, dangan itinao sa mga disipulos, tanganing ipakakan sa mga tao. Nagkarakan sagkod sa nagkabarasog, tinipon ang mga natada, asin 12 basket ang napano. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Matukaw po kita sa paghinanyog kan homilya. Sa tuyang namumutan na bisita, direktor kan Family Ministry kan Archdiocese of Cáceres,
Father William Santiago. Later on, may message po siya sa mga members kan sa tuyang family ministry pagkatapos kan misa. Mga Paris Pastoral Council, members kan Paris Pastoral Council, an sa tuyang mga isusubol, isi-send off na mga family ministers kan parokya, asin sa mga barangay, mga namumutan ng mga tugang ko. Diyos maray na aga po kaninyo ngamin. Asin siyempre, in a special way, sa mga ama na uya digdingon yan, asin sa mga nakikisumaro sa tuya via live stream, sa indo po gabos, Happy Father's Day. Palakpakan po niya to ang mga fathers na uyang naman. Namumutan ng mga tugang napaka mahalaga, makahulugan ang aldaw na ini sa tulong kadahilanan. Enot, ang bilog na simbahan ngunyan na aldaw nagseselebrar kan Corpus Christi, ang hawak ni Kristo, ang hawak kasindugo ni Kristo. Siring man, ngunyan na aldaw ang bilog na kinaaban, orog na ngunyan na simana, nagseselebrar kan ikasampulong pangkinaaban na pagtiripon kan mga pamilya. Asin ang ikatulo, very special na pinagseselebrar niya to, pinagrurumdom ang mga ama, pinagmimidbid niya to ang kahalagahan kan ama sa pamilya. Siguro madaling masabutan ang relasyon kang World Day Meeting of Families, asin ang Father's Day. Madaling masabutan. Pero paano daw po niya to i-connect ang selebrasyon kang Corpus Christi, asin ang pagtiripon kan mga pamilya? Ano ang Eucharistia, asin ang pamilya? Ano ang relasyon kang duwang ini? Mahalaga daw arin ang satuyang tawaning pagpapahalaga sa duwang ini. Pareho po mahalaga, asin may koneksyon sa lambang saro. Ang simbahan po inaapod na hawak ni Kristo. Iyo po, ang simbahan minimidbid tang hawak ni Kristo. Ang pamayo iyo si Kristo. Asin kita bilang simbahan, iyo ang hawak ni Kristo. Ang pamilya, inaapod man pong domestic church, simbahan sa harong. And therefore, maituturing niya to na ang pamilya paran sadit na hawak ni Kristo. Ipo, ang pamilya sadit na hawak ni Kristo. Asing kaipuhan po na mabuo ang lambang pamilya. Mayo manggayod nagmamauot na mawasak ang pamilya, kundi perming mabuo, mabilog ang pamilya. Yan ang kamauutan niya to. Pero ang realidad, ang kadaklan ng pamilya ngunyan, nagsasapo kan inaapod na breakdown. No? Kung ano man ang mga kadahilanan, iba-ibang mga istorya. Ang simbahan ay pwede na magtuninong lang o kaya mayong gigibuhon sa mga araw kaining mga sirkonstansya na inaagihan kan mga pamilya. Si Padi po dahil man sulong makakagibo, makakaabot sa gabos ng mga pamilya, huli sa iyang limitasyon. 1 is to around 6,000 families digdi sa satuyang parokya. Definitely may mga tao na dai maaabot. Kaya kaipuhan niya to ang asistensya kan mga family ministers. Importante pong ministeryo. And ikadua po, mas credible po kamo. Nasa posisyon po kamo ang mga laiko
urog na yaon sa estado nin pag-agom asin pagpamilya ang makakatabang sa mga iba pang tugang nyato na nag-aagi ning kadipisilan. Alagad, di po kita nag-i-exist simple sana dahil igwaning krisis sa pamilya. Ang mga minister po nag-i-exist ninhulita buota na magkaugwa ning buhay sa kapanuan ang gabos na tao. Asin bilang ministro, kita nakikisumaro sa tulong misyon ning kagurangnan. Ano po ang misyon nin mga ama asin mga pamayon nin pamilya? Yaon po ang misyon nin paggiya sa pamilya, governing. Yaon ang misyon nin pagtukdo sa mga bagay mapapadapit sa mahal na Diyos. Yaon ang misyon nin pagpapabanal. Iyan po ang dayta malilingawan ng misyon. Poon sa Santo Papa, sa obispo, sa mga padi, sa saindo mga inapod ning kagurangnan na maglingkod sa pamilya, igwa pong misyon na tulo, ang paggiya, pagtukdo, asin ang pagpabanala in different levels. Kami po kabali dyan, asin iyan po ang aasumeron din po nindo na katungdan bilang sa tuyang partisipasyon sa misyon ni Kristo. Iyan man ang tulong misyon ni Kristo, tulong misyon kan simbahan, misyon kan mga padi, misyon kan gabos na binunyagan, na maggiya, magtukdo, asin magpabanal. Alagad, dayta mapapabanal ang sa tuyang mga nasasukupan, ang ganda ininda mamidbiran si Kristo, ang pamayo kan simbahan, ang pamayo kan lambang pamilya. Kaya si Kristo ang magtatao sa tuya ning giya kung paano niya to maisasagibo ang mga bagay na iyan. Kaya ngunyan, ang sa tuyang liturhiya nagtutukdo sa tuya na si Kristo ang dapat maging sentro nin lambang pamilya. Sa parte nin pagigiya siguro mayo manin mga magurang na habo na maigiyahan ang sa indang mga aki sa katanosan. Mayo manggayod nin mga magurang na bauot ninda o dahil ninda mauot na magtukdo sa indang mga aki. Aram na ninda iyan sa kapinunan pa. Nakaipuhan nindang giyahan asin tukdoan ang pamilya. Pero sa parte nin pagpapabanal, ako unta, kulang ang mga pamilya sa aspektong iyan. Busy sinda sa mga bagay na kinakaipuhan kan sa indang mga aki sa edukasyon o sa mga pangangaipon ninda sa pagkabuhay. Pero sa parte nin pagpapabanal, kulang po. Although nagpapangaji man kaya Father, so ginigibo niya to itong usual na pero kulang pa po yan. Pero kaya ang pamilya ang nakakasimba kung Domingo. So, kadakol ka iyan, nakaipuhan, mainganyar niya to na maglakaw sa dalaning kabanalan. Alagad ang kabanalan, siyempre bako man sa pagsisimba, alagad nagpupuon ang pagbilog kan pamilya sa Eucharistia, kay Kristo, na dapat maging sentro kan sa tong buhay bilang individual, bilang sentro kan sa tong komunidad, bilang sentro kan lambang pamilya. Iyan ang Corpus Christi, ang hawak ni Kristo. Iyon ang dapat magpabanal sa satuyang mga pamilya. Sa Ebanghelyo, nadhinanyog niya to ang mapapadapit sa pagpadakol nin tinapay o multiplication of bread. Ang mga disipulos na problema, anong ipapakakanta digdi sa mga taong ini? Alagad, pinagtawan sinda ning instruction ni Jesus. Pakakanon nindo sinda, feed them. Dahil man tulo si Jesus naggibo ning milagro. Kudi ang instruction, pakakana nindo
sinda. Oh. Pwedeng isipon ta na ang ipapakakanta sa tuyang nasasakupan, sa tuyang mga aki, ining tinapay na nakakabasog kang hawak. Pero later on, ini pagpaenot na pagpasabot sa tuya ni Jesus na kaipuhan ang sa tuyang mga aki mapano nin pagkakan o maitawanin pagkakan na may sustansya. Oh? And I'm not referring to green foods. Oh? Bako sa nang sa mga berdeng kakanon. Tangon yan, tamaski sa parte nin pagpapakakan, minsan dahil man kita nagtataoning tamang pagkakan sa mga aki. Basta may noodles, okay na sa iba. Pero aram ta ang content kang noodles, kadakol yaning salt, kadakol ng mga ibang ingredients. Masiram pero mayong sustansya. Oh? Iyan sa aspekto ning pagkakan sa hawak. How about ang pagkakan ning kalag? Kaipuhanin da ning spiritual nourishment. As in, ang spiritual nourishment na yan, mayong iba po, kundi ang sustansya nagikan sa hawak ni Kristo. Iyan ang kakanon ta bilang mga Kristiyano, bilang Katoliko. Sabi kayan, you are what you eat. Paano kung dahi ka nagkakakan, dahi ka nagkukumunyon? No? Ano kaya sisay ang nagpapabasog sa imo? Anong sustansya kan sa imong kalag, na inako kan sa imong kalag? Paano matalubo ang sa imong kalag kung dahi kita nag-aako kay Kristo? Di pwedeng shortcut na maako kita kang kumunyon kung naghihingag na nakita. Dahil ang nourishment ta, oral daw, duro Domingo, regular, aako unta si Kristo, ta siya ang nagtatao kan tunay na sustansya kan sa tuyang kalag. Lugod ang mga pamilya, mga magurang, maintindihan ang aspektong inikan sa tuyang pagkabuhay, na lugod ang sa tuyang mga aki, ang sa tong mga nasasakupan, mag-ako kang kabanalan, nagikan sa pag-ako kan sa tuyang kagurangnan, urog na sa Eucharistia, na iyo ang pinagigikanan kang gabos na mga karahayan, yung hulita ini ang kakanon, nagikan sa langit, kakanon na magpapabasog kan sa tuyang kalag. Amen. Ngunyan, sa tuyang masaksihan ang pagpanuga, asin pag-ako kan mandato na magserbe bilang mga pamayo kan family ministry kan parokya asin barangay. Ipipresentar ang mga ini ni Mr. Elmer Estrado, representante kan Archdiocesan Family Ministry asin Vice Presidente kan Paris Pastoral Council. Reverendo Padre William, sa kuyang pinipresentar sa imo ang mga miyembros kan Family Ministry kan samuyang parokya. Paris Coordinator, Brother Badung and Sisters Ani. Assistant Coordinator, Brother Buboy and Sis Lenny Figuracion. Core Group, Brother June and Sis Nancy Penetrante, Brother Buboy and Sis Shirley Hernandez, Brother Alvin and Sis Rosemary Bermejo, and kami pong mag-agom. Mga barangay coordinators, from Antipolo Young, Brother Jesus and Sis Nati Ceruelos, from Lourdes Young, Brother Joel and Sis Gloria Abonite, from Magasakan, Brother Nonito and Sis Luwilla Bilano, from Ramsan Sogod, Brother Tony and Sis Ligaya Baladya, from San Antonio Poblacion, Brother Marlo and Sis Feli Loriega, from San Esteban Centro, Brother Jonathan and Sis Rosario Villaflor, from San Esteban Puro, Brother Windel and Sis Lorelita Ortega,
From San Francisco, Brother Dioscuro and Sis Norma Renegado. From San Isidro, Brother Rudy and Sis Erlinda Tanyamor. From San Juan, Brother Danilo and Sis Fe Mendoza. From San Luis, Brother Petronio and Sis Genevieve Asi. From San Miguel, Brother Aldin and Sis Joyce Obis. From San Nicolas, Brother Danilo and Sis Evelyn Pungtan. From San Roque, Brother Jimmy and Sis Rosario Lorin. From San Jose Binatagan, Brother Marlon and Sis Nilba Portugal. From San Jose Pangaraon, Brother Joel and Sis Gemma Liz. From Santa Barbara New, Brother Fermin and Sis Linda Alanis. From Santa Barbara Old, Brother Nestor and Sis Carmelita Solera. From Santa Elena, Brother Melvin and Sis Imelda Amparado. From Santa Lucia, Brother Hilarion and Sis Elena Hasarino. And from Santiago Young, Brother Restituto and Sis Wing Hernandez. Santiago Old, Brother Marlon and Sis Pinky Pelonia. Namumutan kong mga tugang kay Kristo, kamo na padigdi sa pagpahayag kan sa inyong pagmaot na maglingkod sa parokya kan Santa Cruz. Kamo pinili ba ko na paglingkudan kundi maglingkod na may kaugmahan asin kapkumbabaan. Isabuhay nindo ang mga bagay na pinapahalagan kan Ebanghelyo ni Kristo. Tangali na maging mabungang sa indong paglingkod bilang mga ministro ng pamilya sa indong nasasakupan. Sa atubang kan banwaan ng Diyos, asin kan sa indong kura paroko, asin sa atubang kan kagurangnan na nagapod sa indo, ipahayag tabi nindo ang kamauotan na iyan, na kamo maglilingkod sa simbahan bilang mga ministros kaning parokya na may dalisay na pagkamuot. Ano, kamo nanunuga na maimbod nindong o utubon ang mga katungdan na ipinagkakatiwala sa indo bilang mga pamayok ang family ministry sa saindong parokya asin sa saindong nasasakopan? Opo, nanunuga kami. Ano kamo nanunuga na magdudusay kan sa indong sadiri sa liputok na paglingkod sa simbahan para sa karahayan kan mga pamilya sa lugar na sa indong nasasakopan? Opo, nanunuga kami. Ano kamo nanunuga na maglilingkod tangani na mangyari ang kamauotan kang simbahan na magtalubo ang mga pamilya sosog sa katukduan kang Ebanghelyo? Opo, nanunuga kami. Darohon lugod kamo, darohon lugod din kagurangnan sa kapanuan ang mga bagay na sa indong napunan. Amen. Ngunyan, ipapahayag kan mga ministros kan pamilya ang pagpanuga sa saindang katungdan o oath of office asin ipapahayag ninda ang saindang pagmawot na maglingkod sa Dios asin sa iyang banwaan. Inapudan ko po ang presensya kan Archdiocesan Couple Coordinator na magtindog digdi sa atubangan habang ipinapahayag kan mga ministers digdi sa Nabua ang saindang mga panuga. Pakitaas po kan mga kamot. Ako si Fe Mendoza. Sa pag-ako ka mandato bilang pamayo kan family ministry sa mong barangay. Sa pag-ako kan mandato bilang pamayo kan family ministry sa samong barangay, Nanunuga na sa sakong mga tataramon asin gibo. nanunuga na sa sakong mga tataramon asin gibo, Sa kuyang papaurugon papaurugon, asin papagdanayon ang pakisumaro sa simbahan. asin papagdanayon ang pakikisumaro sa simbahan. Na mahuyong buot Sa mauyong buot, sa kuyang gigibuhon. sa kuyang gigibuhon, Ang mga katungdan na pinagtiwala sa ko. ang mga katungdan na ipinagtiwala sa ko, Tanganing may pahayag ang ebanghelyo. tanganing maipahayag ang Ebanghelyo, Asin may padagos ang misyon. asin may padagos ang misyon, Nin kaligtasan sa mga pamilya. nin kaligtasan sa mga pamilya, Sa dalisay na pagmauot sa dalisay na pagmawot, na makapaglingkod. na makapaglingkod. Ako nangangako nagigibuhon ini. Ako nangangako nagigibuhon ini, Susog sa pinagbubuot kan banal na simbahan.
susog sa ipinagbubuot kan banal na simbahan, sa giya kan sa mong lihitimong pastor asin sa iyang katuwang, sa giya kan sa mong lehitimong pastor asin sa iyang katuwang. ako nanunuga Ako nanunuga, na sa kuyang susunodon ang gabos, na sa kuyang susunodon ang gabos, nakatukdan asin leyes kan simbahan, nakatukdoan asin leyes kan simbahan, asin maghihinguwa na papagdanayon, asin maghihinguwa na papagdanayon, ang pagkakasararo kaibaan sa mong mga namamayo. ang pagkakasararo kaibaan sa mong mga namamayo. Tabangan lugod ako ning kagurangnan, Tabangan lugod ako nin kagurangnan, sa paagi kan banal na Biblia, sa paagi kan banal na Biblia, na sa kuyang dinutan. na sa kuyang dinutaan ngunyan. Mamibi kita. Bendisyon para sa mga volunteers, ministers. Diyos na kagurangnan, tinipon mo kami bilang sa imong banwaan, tanganing iarubay ang sa imong karahayan sa mga pamilya. Bendisyon ining sa mong mga tugang na nagmamauot na maglingkod bilang mga ministros kan pamilya sa saindang nasasakopan. Warasan na sa paagi kan sa indang paggiya asin pangataman, madaraan gabos na familia sa pagsabuhay kan kamauotan asin espiritu kang ebanghelyo. Ipadaramo ang sa imong espiritu, tanganin na maggiya sa saindang mga gibo, asin sinda makapaglingkod din husay sa saindang nasasakopan. Mautublugod ninda ang saindang katungdan bilang saindang pakisumaro sa misyon ni Kristo asin kan sa iyang simbahan. Ini sa mong hinahagad, tuli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Bilang tanda kan sa tong pag-ako sa inda, magpalakpak po kita. Congratulations po. Matindog po ang gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Tubod ako sa Diyos amang makakamhang, naglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya, kagurangnan ipilang ilang huli ka Espiritu Santo, namdam Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong. Uminilit sa mga gadan, kay katulong aldaw, nabuhay liwat
ang Diyos amang makakamhal, alay duman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga ganyan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nilaman, sa buhay na daing kasagpuran. Mantang nagsaselebrar kita kang solemnidad kan banal na hawak kasing dugo ni Kristo, may pagsari kitang magdulok sa Ama sa pagdulot kan sa tuyang makakadan sa iya. Ang sa tuyang sabihon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamipi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos na magtalubo sa pagpahalaga kan Eucharistia, bilang tinapay nin buhay sa pagselebrar kan sakripisyo sa Santa Misa, pano nin pakasabot asin kaludukan, ipamibi niya to sa gurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pinabasog kan hawak asin dugo ni Kristo, magin mga kasangkapan sa pagpalakop kan pagkamuot, katanusan asin katuninungan sa satuyang mga komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bendisyonan ang mga kaakian na nagaandam sa enot na pag-ako kan hawak ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang nagsasakit na hawak kan mga naghehelang, rangahon kan Dios asin paumayan, ang kakundian kan sa indang espiritu. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga dan mag-ugma sa buhay na daing kasagkuran sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit noon na Ama, tinawan mo kami kan hawak asing dugo kan sa imong aki, bilang kakanon asin inomon sa samuyang paglakbay. Warasan na sa pakisumaro niya mo sa iya, magkasaro ang gabos na miyembro kan sa iyang hawak. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos, asin isusunod na ang pagdulot kan mga atang. Maging bukas pala, turuan mo akong maglingkod sa iyo, magbigay ng ayon sa nararapat, na walang Sa
siyang aking mawagin, na ang loob mo siya sinusundan. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganayang sako, asin ang sa indong atang, mako man lugod kan Dios sa mga makakamhan. Ako man lugod ken kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, kay raking warasan sa imong simbahan ng mga dulot ng pagkasaro, asin katuninongan, na makangangalas na ipinapahayag kan mga idinulot na atang, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na dahing kasagkoran huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Sa uri niyang pagpamanggi kay bansay ang mga apostoles, sa pagpadanay kan nakakaligtas sa pagrumdom kang krus sa mga panahon, nagdulot siya sa imo kan sadiri, kordero na dahing digta, aninakong atang ninlubos na pag-umaw. Sa pagpakakan mo sa mga may pagtubod sa imo, sa ginagalangan na misteryong ini, pinapabanal mo sinda, tanganing anlahi ning tao, na yaon sa sarong kinaban, maliwanagan ning sarong pagtubod, asin mabunyog ning sarong pagkamuot. Kaya nagdudulo kami sa lamesa kang kangangalas-ngalas na sakramento, tanganing sagom kan hamis, kami sa tanganing sagom kan hamis kan sa imong grasya, makaabot kami sa kamugtakan kang langitnon na ladawan. Kaya ang mga langitnon, asin ang mga daganon, nagsasanong sa bagong awit ng pagsamba, asin kami kay bakan gabos na hukbo nin mga angheles, nagrorokyaw dahing tapos na nagsasabi. Magluhod po. Kagurangnan, ikananggadan banal, gurabon nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat, binaakini,
asin itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Nainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuhan niyaman kan kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Kaini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipaggibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubo. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkakadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kang tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kaming nagharang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kang Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kang Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Tindog po. Natukduan kang mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, Banal Lord, ang ngaran mo,
pagdatong ang kaharian mo. Mangyari ang buot mo Sa dagat, ninsiring sa langit. Ang sabong kakanon sa araw-araw, itao mo sa buyang asin patawadon mo kami sa samong mga kasala. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin are kami magdarahas sa sugo, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo ang katuninongan, nanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherat, maging danay na talingka sa kasalanan sin manligtas sa gabos na kapurisawan. Bantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesus Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesus Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indoan sa kong katuninongan, itinato ko sa indo. Haray paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan ka mo nin katuninongan. Peace be with you. Mga
Magluhod po. Uya ang kordero kan Dios, siyang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaya paladan kamo na mga maako sa iya. Kagurangnan, baka kung maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Matindog po. Mamibig kita. Kagurangdan namimibig kami. Gibuha kaming mabasog iraray kandaing sagkod na bunga kan sa imong pagkadiyos. Na pinapananinungon yan sa pakisumaro kan mahal mong hawak kasindugo. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mag-ula po sa nagkapirang anunsyo asin pasasalamat. Enot po sa kuya pong pinapaabot ang pasasalamat sa satuyang celebranting unyan, presider, kan satuyang pagtiripon, naging makahulugan ang pagrumdum niya to kang World Meeting of Families, sa presensya kan satuyang direktor kang Family Ministry kang Archdiocese of Cáceres. Palakpakan po niya to si Father William Santiago. Salamat po, Father. Siring man, but kong pasalamatan ang presensya kan sa iyang kaiba ang head couple kang Family Ministry, Mr. Buboy and Mrs. Buboy Peña. Palakpakan po niya to sila. Ngunyan po, igwa po ning second collection para sa Family Ministry kan Archdiocese bilang kasibagan niya to sa pangapudan kan sa tong Arsobispo na suportahan ang Family Ministry. Ikadua po, nagpo na po as obviously ang pag-repair kan kisami kan sa tong simbahan. Padagos po na hinahagad ang sa inong suporta para sa improvements kan sa tong simbahan, urog na sa pagpapuso kan mga structures para sa safety kan gabos. Sa Miyerkules po, in connection kan celebration kan World Meeting of Families, magpagkakaigwa po kita kan renewal of vows. Ini po gigibuhon sa alas 6 nin agang misa. Imbitado ang gabos na mga mag-aragom na magpartisipar sa renewal of vows. Siring man, ang pagbisita ni Inang Katipanan sa mga barangay, mapuuna po sa petsa 28 kan Hunyo. Asin, makipag-coordinate lang po sa mga BPC officers para sa mga detalye. Sa petsa 31, Domingo, iyan po ang kapistahan kan sa tong mahal na patrona, Nuestra Señora di Katipanan. Magkakaigwa po nin tinagba asin pagprosesyon kan mga patron, kan mga barangay. Day po malingawan na sa Biyernes, petsa 24, iyo ang solemnidad kan Sagrado Corazon de Jesus. So igwa po kita ni misa asin padagos po ang nobinaryo. Siring man, nagpo na po ang pagnubina sa kaumawan kan sa tong mahal na ina ninding sagkod na pagtabang. So magpartisipar na lang po kamo sa mga oral daw na misa nominaryo para sa iyang kaumawan. So siring man, salamat sa mga donantes ngunya na nakaaging simana para sa mga proyekto kan sa tong simbahan. Orugnas an donation ni Mr. Mansueto Galbante, 20,000 pesos. Ipaabot na lang po ang sa tuyang opisina ang sa inyong mga donasyon in cash or in kind na daipanataw ani acknowledgement tanganing mataw aning magkakanigong pag-bidbid. So ngunyan po, isusunod po ang presentar kan himno sa kang World Meeting of Families. Asin i-welcome po niya to ang youth ministry kan sa tuyang parokya. Pwede po kitang magsabay sa pag-perform ninda. Pwede po kamong magtindog tanganing makasabay kita
sa action song kang mga na itataw kan sa tuyang mga holiness. Ang lyrics po yaon man sa tuyang monitor, iyan po ang official hymn kang World Day of Families. So pwede po katang magtindog gabos. Pwede po kitang magtindog. Tanganing mag-shake kita, tahaloy kitang nagtukaw. Sige po, sa tong welcome ang Parish Youth Ministry Choir and Performers. Palakpakan niya to sinda. Familia mia di santità, sei
So once again, thank you sa Parish Youth Ministry. Ngunyan sa tuwing gigibuhon ang pagbindisyon para sa mga stay where you are, as in magkakaigwa kita kang general blessing para sa mga ama. Mamibi kita, langit nun Ama, pinagkatiwala mo an sa imong aking si Jesus, aki ni Maria, sa pangatama ni San Jose, an sa iyang ama adigdi sa daga. Bendisyoni ang gabos sa mga ama, mantang sinda nag-aataman kan sa ilang pamilya. Tabi sinda ning kusog, asin kadunungan. Kabuutan, asin pasensya. Tabangi sinda sa indang mga trabaho. Giyahan mo sinda, tanganing husay, asin maimbod nindang magampanan, an sa indang katungdan, sa tabang asin inspirasyon ni San Jose, an mabuot, asin banal na agom ni Maria. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Bago ko po itaw ang huring bendisyon, buot ko mga na pasalamatan ang kura parokula, ang satuyang kura parokula, lalong-lalo na sa saya pong espuerso na nanggad itugdas ang family ministry digdiyo sa Indong Parokya. Father Albert, salamat pong marami. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. ido ko ang payo sa paghagad kan bendisyon. Ilikay kamo nin Diyos na makakamahan sa gabos sa pag-alaman asin bendisyonan kamo nin gabos na karahayan. Amen. Itanom niya ang sayang tataramon sa indong puso, asin panon niya kamo nin kaugmahan na magdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa sayang mga dalan, danay na nakakamidbid kan matanos asin marahay, sagkod na lumawag kamo sa indong langit nun na pamana. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, Anama asin Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. An misa na idulot na lakaw kamo, daraan katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Happy Father's Day po sa gabos Happy na. Father's Day. Mga family ministers po, mapapicture kita rin sa inotan.